Pih, dong Déwa Ratu. Kéné pangayahé luk-luké makejang suba seragam pakiané. Kadéng wani-wani anteng pesan suba ngayah tu Ratu, dong Déwa Ratu. Halo. Halo. Bajang, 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 ya sarugati. Bajang, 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 bajang kangkung. Bajang kangkung, bajang bolong di tengah. Nyén kaorang bajang kangkung, ah? Jak aluh-aluh kang kekéto né mamunyi. Nyén kaorang bolong di tengah. Beli Ketut daja beli ngraos kéto. Beli mula ngaénang kena tiangé ingu tiang tau beli edot tekén barang tiangé bolong. Mula dot, mula beli kén barang tiangé bolong, angkal magenep-genep orang beli. Beli sebagai seorang laki-laki, apa artin laki-laki? Yang kemu lakuna. Apa artin laki-laki jadi kepertanyaan adi lakuna adi. Apa hubungan gending ajak pertanyaan itu? Laki-laki, LAKI, L. L artinya lemah. Sing ada lemah engkén nak wani, asal nepuk engkén pan nak luh mulus, bin misi bulu langah-langah, perjani lemah. Nyak masih tu. Aja masih tu. Nyak baso tu. Nyak bin nepuk nak luh. Makelana ketat. Mabaju pendek. Pungsetné ngenah. Aja, berat ja lempuyang bener. Ja cicing amah nyuh bener. Mas cicing tapi nyuh bener. Sangkal da naké ngwada-ngwada nak luh. Tu L né lemah. A né? A né angkuh. Asal suba nak wani tu, sing nyaké nak luh, perjani pesu angkuh né. Magenep-genep nak orang. Orang bajang. Apa tu bajang kangkung, bolong di tengah, magenep-genep perwadané. Orang cewek sing majiji kuda, magenep-genep orang jangkung. Lén suba lantas nak luh keto nyak, pesu lantas K né. K tu apa? Kejam né pesu. Magenep-genep tagih ke. Uli tidur ked beten ked sentengan né tagih ke. Iya, itu kan nak takdir nak luh, mungkin aja. Kalau seorang cewek sudah nyaké nak wani, harus siap menerima apapun yang ditagih oleh nak wani. Yén baukur engkal sing bani kita ké nak wani, da nyak. Oh. Aluh tu jawabanné. Iya, itu kan memang harus begitu. Biar biar dipaksa, itu kan urusan kamu yang punya itu. Kamu nyak dengan nak wani. Kian aja. Biar kejam nak muani itu kan nak memang nak muani itu harus kejam, tanpa kejam nak luh itu kan walu ya cara trongkeng. Tahu trongkeng? Yén ba tua sulit ban ngajak. Jani ba di bajang alus kompo malu. Yén ba di tua siapa nang ngompo, rejani ngeliaran. Buktine Bu Erik jumah. Sepa nanggen ngompo berjani desem bungutne cara bubu semangat. Biar dedal men pes satus-satusan. Kadang begitu. Matan ya tileh barak. Nyak sing kadang matan ya. Biasa nak pes nak ngeranang kadang matan. Ni len pipis maraseng klepas-klepis benekin ya. Asal tu sepa nang ngompo. Iya, memang begitu. Kalau suba ngeliaran jak kompo nasne. Bangun-bangun, saget suba teh kopi susu di sampinge. Maduk dadi yang besik. Sepa nang ngiuk bena. Loko Ji Samsu saget mau bongkos-bongkos di sampinge. Emeh, engken katena. Keto nyenak lo. Dong orang nak muani kan kejam. Coba en sing kejam nak muani tu. Jangan ngamres-ngamres pelun bonyan ben mani. Mereka kan bonyan. Daripada ibu barang ngoyong, nyengang ridho. Banyak ridho kan berisi. Tuh kan misi. Tuh maro ka tuh. Iya ke apa bensik? Ai itu apa? Iya itu. Disubane lantas nak muani itu, Bang. Benyah barang nak luh ke dasar. Ine pesu. Apa itu? Iseng ne pesu. Tu nak bang, nak kengkian man. Nyen ane sing demen ne, Bang. Tu awak bahas sing demen. Pidan dane dasar demen apa sing? Nama takon ke nyi. Demen nyi pidan. Eh, konden metunang. Tapi nak apa metunang ni? Nah dong kita umpamane apa metunang. Demen nyi. Artine ba demen. Sing dadi nyi memedih. Patut demen nang iboe. Engken aja. Ini berarti nak luh nenenang betaen turun mesin yang kene unduk ni. Anu sana-sana breteh sana nak luh ni di. Jak duag san orang laki-laki pernah nyidang menyimak laki-laki pernah ni nah. Kene jaman nah. Artine nyak kin tiang apa sing? Yen nemune jenangne cara bikul, nyen mirip kang nyak. Pang bangka tiang saling akal ngangon kuranan, kadi rasa. Jek tiange sing ja sebanding aja raga. Dia somong-somong gitu. Meli gedang di penatih dagang godoh kuang nangko. Apa tu? Dadi bajang bes memilih, bin mani barang lodoh kuliah nak tuanya. Somong gitu. Hari libur, marilah kita tamasya. Lebih baik, ayo ke Danau Toba. Apa artinya tu? Beli ini cemburu ken tiang. Apa marah? Kalau kepingin, silahkan coba. Nah, nah, kan coba. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Saya polos ini, polos. Nyak sing cara tu. Ayo kita berkenalan dulu. Ayo berkenal. Berkenalan, berkenalan. Perkenalan. Polos. Ayu. Sira, sira pesengan raga, eh? Adi bin matakon orang polos. Beli nak polos. Yén beli nyak sing merakat-rakat cara nak truna lén, nang. Beli kal nagih kéné kéto sing. Cutet, cinta ya cinta. Dadi beli makenalan omong Inggris. What is your name? Dija ké umah adiné, mlad beli pedas nawang. Pedas beli nawang, galak ké bapan adiné. Nak kénkén beliné sujatiné, nak buduk beli apa, nak punyah sujatiné beliné. Saja beli buduk dadi truna demen mamunyah. Sakéwala magarapan beli seleg sing itungan tuyuh. Jelék goban beliné, nanging kinten atin beliné. Buduh beli saja jani buduh, uyang paling ngenekang iluh. Saja beli buduh, ngenekang tresna sujati. Yéning tuah lega trima ja tresnan beliné. Tuah kenyem manis ento ubat buduh beliné. Buduh saja beli. Buduh, bauduh. Bauduhanga beli pang matemu ngajak Nyoman. Bagaimana, Man? Ingatlah, Man, waktu kita SMA. Nyoman negak di bangkuné delod, beli negak bangkuné dajan. Pas Nyoman sing ngaba pulpén, pulpén beli silih Nyoman. Suba kéto lantas pulpén beliné kaplak. Blobor tainé, Man. Adi kemu adi lakona. Kénkén kadén. Dadi jeg pes jaruh beliné pesu. Man, bagaimana, Man? Tolonglah. Sumasat Nyoman nyén ngubadin sakit genah beliné jani, Man. Sing ada nyén béné harapan beli selain diri Nyoman, Man. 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 Kénkén, Man. Man. Masih sing ada nyén. Yén monto beli menaruh harapan kén Nyoman ling pidan. Ditu dugas di SMA. Mara jani entasang beli matepuk ajak Nyoman. Yén jani bin Nyoman lantasang sing isin keneh beli. Supalan sané dini beli di samping Nyoman, Man. Bunuhlah beli, Man. Belahlah dadaku, Man. Kapan kau mengerti, di dadaku tersimpan cintamu. Satu kali, dua kali, ku masih mengerti. Tiga kali, ku tak sudi aku jadi korban. Wah, kénkén né. Né, né, né. Né, né, né. Né, né, né. Juang tunas saya. Kénkén keneh né. Né, né, né. Jag selingkuh né kéné. Ling tuni alin-alin abang Vespa jag lut benem laib mai kemu. Untung tepuk dini. Neng. Teng. Teng, teng, teng. Adéng, adéng, beli, adéng, adéng, teng, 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 teng. Adéng, adéng, beli, teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Teng, teng. Teng, teng. Ada. Ada, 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 ada. Bedah ning ban Vespa ni ya. Berat. Berat hitung ning kéné doang. Hah? Apa di Blahbatuh, di Bitro kunén kadau. Aduh, Man. Bedah ban motor ni, Man. Ratu, beli lagut di jalan, nanya aku kéné ngaba Vespa bedah lantas bané kéngkén jani beli. Tenang kén rem né nak nulung. Kéné ya banyak, Man, nyak. Kéngkén beli. Bedah ban motoré. Cék Nyoman ya bedah beli kén. Ada, adi kéto adi ya. Kéngkén dikenas beliné. Masih disuwung adi ya misi cak. Ah. Sing kénkén. Muné di bengang lagu nang. Apa jemak gaé men? Men béngkél joh. Budi témbél sing idang. Kan luung Nyoman témbél beli to. Adi cék kéto adi beli adi.